Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зи цӏэ. Гущӏэгъушхуэ зыбгъэдэлъ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Шэхру Рэмэдан аллэзи унзилэ фихи л-Къурӏану, худэн линнаси уэ бэйинату минал худа уэл-фуркъан. Садакъаллахул азим. Икӏи жиӏащ Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхам, Фи Рэджэбэ уэ Шэхьбан уэ бэлигъна Рэмэдан, жиӏэрикӏ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн мусульмэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ, адэкӏэ си лъэпкъэгъухэ. Иджыри зэ ину кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэ хузощӏыр дыкъэзгъэщӏа Тхьэ закъуэм. Мыпхуэдэу зы пщыхьэщхьэ лъапӏэ, зы жэщ лъапӏэ аргуэру дызыхуэзэну, дызрихьэлӏэну, дызэпсэлъэну насып зэрытхуищӏам щхьэкӏэрэ икӏи ӏэмал къызэрыдитам ипкъ иткӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ лей хуэфащэщ дэ цӏыхухэр, дэ муслъымэнхэр аргуэру нэщӏ мазэ лъапэм, лъапӏэм и кум дыкъызэригъэсам щхьэкӏэрэ. Икӏи Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн лӏыкӏуэ лъапӏэу Мухьэммэд Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэным мыпхуэдэу Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта. Я Аллахьу зи закъуэ, Рэджэбымрэ Шабанымрэ тхуэфӏын щӏы, тхуэугъурлын щӏы, адэкӏэ нэщӏ мазэм ирихьэлӏэн дыщӏ, жиӏэти, дрихьэлӏэу къэмынэу махуипщӏ хэддэщӏыкӏауэ мис апхуэдэу щытщ. Нтӏэ мыр хъеркӏэ, мыр фӏыгъэӏэ, мыр берэчэткъэ? Мыпхуэдэ насып Аллаху Тэхьэлам къыплъигъэӏэсым нэхърэ нэхъыфӏ сыт щыӏэ? Абы нэхърэ нэхъ хъейр зыхэлъ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ щыӏэр? Икӏи жиӏаӏэ Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэным. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и щӏэдзапӏэм и деж ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур хэлъщ, жиӏэри жиӏа. И кум фыщынэсым и деж и гъэгъуныгъэр хэлъщ, жиӏэри апхуэдэу жиӏа. И кӏэм фыщынэсым и дежикӏ гуэныхьи, лажьи, хъати фимыӏэжу гуэныхьыншэу нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэм фыщынэс, жиӏэри мис мыпхуэдэурэ тепсэлъыхьа. Икӏи Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэ лъапӏэ Мухьэммэд бегъымбарым мис мы жыхуиӏам ику, гъэгъуныгъэ жыхуиӏэм и куркупсэм дыхэт си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэнхэ. Мис мы мазэ лъапӏэм и куркупсэр щым и деж етӏуанэ ӏыхьэр. Етӏуанэ ӏыхьэр Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъумкӏэрэ и гъэгъуныгъэмкӏэрэ муслъымэнхэм закъыщытригъэубгъуа зэманым и фӏыгъуэ дыдэу и куркупсэм дыхэтэ. Мо зэ дызыщӏэгупсысэн хуей. Хэту пӏэрэ дыщыӏэр? Гъэгъуныгъэкӏэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏуну зыхуэмыфащэр е къызылъымысыр. Хэту пӏэрэ дыщымыӏэр? Зымрэ зымрэ, е ӏыхьлыкӏэ, е благъэкӏэ, е щхьэгъусэкӏэ, е къуэшкӏэ, е шыпхъукӏэ, е дэлъхукӏэ, е анэкӏэ, е адэкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, къыдэджа дызыхэт лъэпкъхэмкӏэрэ, абы къыщинэмыщӏа дыздэлажьэхэмкӏэрэ къинэмыщӏахэмкӏэрэ. Гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ дызыхуэсакъын хуэмейуэ щыту дэтхэнэ зырауэ пӏэрэ дыщыӏэр? Псом япэрауэ зэрыжытӏащи, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм. Хэт сыт къуэлъу щыту щытмикӏ, езым нэхъыфӏ дыдэу зыдоцӏыхужыр. Дэ езым нэхъыфӏ дыдэу зыдоцӏыхужыр. Лажьэу диӏэмрэ, хъату диӏэмрэ, димыӏэмрэ. Аращи, щэхуми, наӏуэми, инми, цӏыкӏуми, мащӏэми, куэдми. Псоми зы лажьэ зыгуэрэ диӏэщ, плъагъурэ? Псоми зы лажьэ зыгуэрэ диӏэщ. Аращи, дэхэр мыпхуэдэу лажьэ зиӏэ зыпыту дыздыщытым ипкъ иткӏэрэ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм и гущӏэгъур къытлъигъэӏэсыну мис мыпхуэдэу ӏэмал дахэ къыдита. Мис, нэщӏ мазэ лъапӏэм зы ӏыхьищым и дей етӏуанэр. Нтӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, пщэдей къыщыщӏэдзауэ и кум, нэщӏ мазэ лъапӏэм и куркупсэм дыхэтурэ мис апхуэдэурэ етхьэкӏыну. Аращи, Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам зэрыжиӏащи, и кур гъэгъуныгъэ жиӏэри жиӏащи. Мис мы гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм зыхуэдгъэзэн хуейщ. Зыхуэдгъэзэн хуейщ. Е тщӏэу, е дымыщӏэу, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, унэм дыкъыщӏэкӏыу уэрамым дыздытехьам и деж гуэныхь къэдлэжьынкӏэри мэхъур. Лэжьапӏэм дыщӏыхьэу дыкъыздыщӏэкӏыжам и деж зы гуэныхь къэдлэжьынкӏэри мэхъур. Е ди ныбжьэгъум и дей, е ди гъунэгъум и дей зыгуэрым дыздыхуэзам и деж пщӏэнукъым ар, пщӏэнукъым ар икӏи къыдгурыӏуэну щытыркъым. Е тщӏэуэ, е дымыщӏэу абы зы гуэныхьагъ, зы лажьэ, зы хъатэ зыгуэрэ длэжьынкӏэри мэхъур. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм нэщӏ мазэ лъапӏэм и кур гъэгъуныгъэ жиӏэри мис мыхуэдэу къигъэуващи, Аллаху Тэхьэлам мис мы гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ и гущӏэгъур къытлъысыну долъэӏур. Ар къэзлэжьын, ар зыхуэфэщэн муслъымэн дэтхэнэ зыри дэ дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам дищӏыну долъэӏур. Нтӏэ, Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам апхуэдэу жеӏэ. Еплъыт иджы, гъэщӏэгъуэнэ, и кур гъэгъуныгъэ жиӏащи, мис мы иджыпсту жиӏа псалъэм сытепсэлъыхьыну зыхуейр хэӏэтыкӏауэ. А цӏыхур сыту тхьэмыщкӏэ, жи. А цӏыхур сыту тхьэмыщкӏэ. Нэщӏ мазэр блэкӏарэ Нэщӏ мазэр къэсарэ, нэщӏ мазэм пхыкӏарэ пэт, зи гуэныхьыр езымыгъэгъуфа цӏыхур сыту тхьэмыщкӏэ, сыту насыпыншэ, жи. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур сыт щыгъуи иӏэщ. Сыт щыгъуи гущӏэгъу ин иӏэщ дэ ди Тхьэ лъапӏэм. Ауэ мис мы жэщ лъапӏэхэм, мис мы мазэ лъапӏэхэм и деж дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм и гущӏэгъур нэхъри нэхъ хэхъуурэ макӏуэ, нэхъри нэхъ зиӏэтурэ макӏуэ. Аращи, мис мы нэщӏ мазэ лъапӏэм и дежи дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм и гущӏэгъур къыттриубгъуэу апхуэдэу щытщ, къыттриубгъуэу апхуэдэу щытщ. Хьэзырыпс! Ди гуэныхьыр къытхуигъэгъуну. Лажьэу диӏэр тщхьэщихыну хьэзырыпс ди пщыр дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэр. Ауэ, ауэ, я Аллахьу зи закъуэ, силэжьащ, сыщыуащ. Къысхуэгъэгъу жытӏэну лӏыгъэр, муслъымэнагъэр, цӏыхуагъэр дэ тхэлъу щыту щытмэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэр и гущӏэгъу щэджащэр къыттриубгъуауэ къытлъигъэӏэсыну хьэзырыпсу щытщ. Аращи, мис, зэманыфӏ дыдэ, зэманыфӏ дыдэ ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур къэдлэжьыну икӏ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр мы уэкъты лъапӏэхэр, сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр. Аллаху Тэхьэлам зыхуэдгъазэрэ, я Аллахьу зи закъуэ къытхуэгъэгъу жытӏа иужькӏэрэ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм къытхуимыгъэгъун гуэныхь щыӏыркъым, ар дгъэпэжыжу щыту щытмэ. Щыӏыркъым. Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум нэхърэ нэхъ ин зыри щыӏыркъым. Ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур апхуэдизу инщи, апхуэдизу щэджащэщи, жиӏэр аращ. Цӏыхум и гуэныхьым и инагъыр бгы къэуахэм нэхърэ нэхъ лъагэу щыту щытмикӏ. Цӏыхум илэжьа гуэныхьыр хыхэм, псыхэм къытрихъуба тхъурымбэм нэхърэ нэхъыбэу щыту щытмикӏ. Цӏыхур гукӏэ, псэкӏэ, абы адэкӏэ имылэжьын хуэдэу, имылэжьыжын хуэдэу, Я Аллахьу зи закъуэ сыщыуащ, къысхуэгъэгъу, жиӏэу Аллаху Тэхьэлам и гур хуигъазэрэ елъэӏуу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам имыгъэгъун гуэныхь щыӏыркъым, щыӏыркъым. Аращи. Уи гугъуэр зэи хэпхыж хъунукъым. Зи гугъуэ хэзыхыжыр лӏаращ, дунейм ехыжаращ, нтӏэ. Ауэ, ауэ, зы псэ тӏэкӏу тӏуту щыту щытрэ, мис мы ди бзэр тӏэкӏу кӏэрахъуэу щыту щытмэ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм зыхуэдгъазэу, Я Аллахьу зи закъуэ, злэжьахэмкӏэрэ, си лэжьахэмкӏэрэ къытхуэгъэгъу жытӏэу делъэӏуу щыту щытмэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, икӏи Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏми къыщеӏуатэри, А дакъикъэу, а секунду ди Тхьэ лъапӏэр хьэзырщ къытхуигъэгъуну, и гущӏэгъур къытлъигъэӏэсыну. Ар зэжьэр дэ ди щӏэгъуэжыныгъэращ, дэ ди тэубэращ, дэ ди тэубэращ. Аращи, зэрыжытӏащи, и зэман дыдэщ Аллаху Тэхьэлам и деж къытхуэгъэгъу жытӏэу делъэӏуну, ди щхьэр лъахъшэ хуэтщӏыну и зэманыфӏ дыдэщ Аллаху Тэхьэлам делъэӏуну. Абы къыщинэмыщӏа, зэрыжытӏащи, анэм и дежкӏэ, адэм и дежкӏэ, ӏыхьлым и дежкӏэ, благъэм и дежкӏэ, гъунэгъум и дежкӏэ, ныбжьэгъум и дежкӏэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Зыгуэрэ зимылажьэ зыри дыщыӏэркъыми, ягъэ кӏыным, инша Аллах, мис мы гъэгъуныгъэ жыхуэтӏэ мазэ лъапӏэм и куркупсэм дыхэтщи, Тхьэм жиӏэмэ, ягъэ кӏынӏым зымрэ зымрэ гъэгъуныгъуэ и лъэныкъуэкӏэрэ дызыбгъэдэвгъэхьэ, инша Аллах, дызыбгъэдэвгъэхьэ. Пщэдей адэ зэ зэман Нобэ губжьыр къыттекӏуауэ щыту щытмикӏ, пщэдей адэ зэ зэман ди гу щабэ къэхъужынкӏэри мэхъур. Ди гу щабэ къэхъужынкӏэри мэхъур. Я Аллахьу зи закъуэ, мо зэ си анэм, е си адэм, е си ӏыхьлым, е си благъэм, е си гъунэгъум сыбгъэдыхьарэ мы сщӏа ӏуэхугъуэм теухуауэ къысхуэгъэгъу жесӏарэт жытӏэжынкӏэри мэхъур. Е Ди гу щабэ къэхъуарэ, ауэ, ауэ, зэ сыщӏэупщӏарэт, зэ зы сэлам есхарэт, жытӏэнкӏэри мэхъур. Арщхьэкӏэрэ лӏэныгъэ псоми тпэщылъщ. Мылӏэжын зыри дыщыӏэркъым, зыри дыщыӏэркъым мылӏэжын. Аращи, е ахэр Дунейм темытыжу тӏэщӏэкӏагъэнкӏэри мэхъур, е абыхэм япэ дищу дэ дунейм дытекӏыжынкӏэри мэхъур, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, мис апхуэдэ зэман бзаджэр къыткӏэщӏэзэрымыхькӏыщӏэ, къыткӏэщӏэзэрымыхькӏыщӏэ, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, ягъэ кӏынкъым, ягъэ кӏынкъым. Мы зэман лъапӏэу, мы уэхъты лъапӏэхэр къэдвгъэгъэсэбэпи Тхьэм жиӏэмэ, Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэллэмикӏ зэрыжиӏащи, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ, инша Аллах, зымрэ зымрэ дызыбгъэдэвгъэувэ. Ди гъащӏэри, ди зэманри зынэсыну тщӏэркъым. Гъащӏэу диӏэжыр зынэсыну тщӏэркъым зымикӏ. Мы нэтыныр и кӏэ нэдмыгъэсынуми тщӏэркъым, нэху дыкъимыкӏынуми тщӏэркъым. Аращи, мы зэман лъапӏэр сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр, сытми ауэ дывмыгъакӏуэр, инша Аллах. Аращи, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ иджыри зэ, сыт щхьэ гъэгъуныгъэ жу къыщӏыхэзгъэщыр си къуэшхэ, си шыпхъухэ зэрыжысӏащи, Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэӏалам и нэфӏыр зыщыхуам зэрыжиӏащира, нэщӏ мазэм и кур гъэгъуныгъэ жиӏащи, Альхьэмдулиллах, Алыхьым фӏыщӏэ худощӏыр, мис мы гъэгъуныгъэм и зэманым дыкъызэригъэсам ипкъ иткӏэрэ. ӏэмал къыдитащ, зымрэ зымрэ зыхуэвгъэгъу, жиӏэри. Псом япэрауэ, Аллаху Тэӏалам къытхуэгъэгъу жытӏэу зыхуэдгъэзэну мис апхуэдэ ӏэмал къыдита. Аращи, цӏыхум имыщӏапхъэхэр имылэжьын папщӏэкӏэрэ, мис мыпхуэдэу зымрэ зымрэ Мис мыпхуэдэ и лъэныкъуэкӏэ, мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэ зыбгъэдэмыувэн ипкъ иткӏэрэ пэжа, нэщӏ мазэм къыщихьам и деж цӏыхур зыхуосакъыр, илэжьынухэм теухуауэ, имылэжьынухэм теухуауэ. Уеблэмэ, адрей зэманхэм и деж, адрей махуэхэм и деж псори хьэлэл пэжа, ерыскъыри хьэлэл, псыри хьэзыр, тшхынури хьэлэл, псори хьэлэл. Арщхьэкӏэрэ, нэщӏ мазэр къыщынэсам и деж, пэжкъэ, Аллаху Тэӏалам хьэлэл тхуищӏа ӏуэхугъуэхэм псори хьэрэм зыхудощӏыжыр. ӏэщӏыб дощӏыр, щӏэкӏри. Дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм фынэщӏ жиӏэу унафэ къызэрытхуищӏам ипкъ иткӏэрэ. Дыхуосакъыр. Ди жьэм хуэтхьыну дэтхэнэ зыми дыхуосакъыр. Нэщӏ мазэм къыщинэмыщӏа адрей зэманхэм и деж псыри, щӏакхъуэри, ерыскъыри, дэтхэнэ зыри пэжа. ди жьэм худохьри, ди хьэлэлу дошхыр. Арщхьэкӏэрэ, нэщӏ мазэм и дежкӏэрэ ди ӏэр ди жьэм щыхуэкӏуэм деж дыхуосакъыр, сыт и лъэныкъуэкӏи. Нтӏэ, нэщӏ мазэм и деж ди жьэм хуэтхьыну ӏуэхугъуэхэм дызэрыхуэсакъым ещхьыркъэпсу, Сыт щыгъуи дыхуэсакъын хуейщ, ауэ нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ди жьэм къыжьэдэкӏынухэмикӏ, ди ӏэпкълъэпкъым илэжьынухэмикӏ дызыхуэсакъын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зэрыжытӏащи, пщэдей дыщӏэгъуэжу мис апхуэдэ ӏэмал дихуэнкӏэрэ мэхъур. Дызыщӏэгъуэжын лэжьыгъэ дымылэжьмэ нэхъыфӏщ. Ауэ дэтхэнэ зыми псэ тӏутщ, псэ диӏэщ, нэфс диӏэщ. Дымылэжьыпхъэ зыгуэрэ длэжьагъэнкӏэри мэхъу, жыдмыӏэпхъэ зыгуэрэ жытӏагъэнкӏэри мэхъу, тӏэщӏэмыкӏыпхъэ зыгуэрэ тӏэщӏэкӏагъэнкӏэри мэхъур. Аращи, мис мыбыхэм ипкъ иткӏэрэ зыкъэтщӏэжу, къыдгурыӏуэжу, инша Аллах, Ди гури, ди гъащӏэри, ди псэри, ди лэжьыгъэри дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм хуэдгъазэу, дыщӏэгъуэжу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлар хьэзырыпсщ, зэрыжытӏащи, къытхуигъэгъуну инша Аллах. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис, гъэгъуныгъэ жыхуэтӏащи, гъэгъуныгъэм и кум, и куркупсэм дыхэтщи, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ ди щхьэр дывгъэӏылъ, Ди щхьэр едывгъэхьэх, мис мы ди лъэгуажьэхэр дывгъэкъути, Тхьэм жиӏэмэ, тхузэфӏэкӏым ди нэпсхэр къыщӏэтпӏытӏыкӏыурэ дыщӏэвгъэгъуэж, длэжьа мыхъумыщӏагъэхэм адэкӏэ дымылэжьыжын хуэдэу, ди гур, ди псэр, ди гъащӏэр дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм хуэдывгъэгъази, ди щхьэр хуэдывгъэгъэӏылъыр, инша Аллах. Зэрыжытӏащи, ар хьэзырщ къытхуигъэгъуну. Ар хьэзырщ, мис мы ӏэмалыфӏыр къэдвгъэгъэсэбэпыр. Дыкӏэрывмыгъэкӏ Аллаху Тэхьэлам къытхуимыгъэгъуауэ. Ндэ, Аллаху Тэхьэлам къытхуигъэгъуну фӏэкӏа ӏэмал имыӏэу мис ахуэдэу девгъэлъэӏур, мис ахуэдэу ди гумкӏэ, ди псэмкӏэ, ди гъащӏэмкӏэрэ девгъэлъэӏур Аллаху Тэхьэлам фӏэкӏыпӏэ едмыту икӏи Тхьэ лъапӏэм и фӏыуэ елъагъур, фӏыуэ елъагъур. Сэ къысхуэгъэгъу жыӏэу елъэӏу Цӏыхур Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ елъагъур. Нтӏэ, аращи, щыуэнур хэт? Цӏыхуращ, дауикӏ. Тэубэ къэзыхьыжын хуейр хэт? Аргуэру цӏыхуращ, дауикӏ. Гъэгъуныгъэр зыбгъэдэлърикӏ, гъэгъуныгъэр зыхуэфащэри хэт? Шэч хэлъыркъым, дэ дыкъэзыгъэщӏа Тхьэуэ закъуэращ. Аращи, дэ ди щхьэр хуэдгъэӏылъым, дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэр сыт щыгъуи къытхуигъэгъуну хьэзырыпсу, хьэзырыпсу щхьэщыт, инша Аллах. Аращи, си къуэшхэр, си шыпхъухэ, мис, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏэри Аллаху Тэхьэлам девгъэлъэӏур. Нэщӏыр гъэщӏэгъуэну зы ӏибадэтщ, зы къалэнщ. Нэщӏ мазэ лъапӏэр. Нэщӏ мазэ лъапӏэм егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Блэжьыну ӏуэхугъуэхэм техуауэ, узэрынэщӏыным теухуауэ егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ узэрынэщӏыным. Ахуэдизу псапэшхуэ хэлъщи, жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм, мыри Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъум щыщ. Махуэ псом и дежкӏэрэ нэщӏ иса мусульмэныр хэщхьэжыну, хэщхьэжыну Пщыхьэщхьэм ифтарым деж щытӏысым и дежи, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъуу иӏэу хъуар къыщхьэщеубгъуэ мыпхуэдэу. И зэхуакум дэлъу хъуар дехрикӏ занщӏэу. Цӏыхум къезэгъ и лъэныкъуэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам зэрелъэӏуну и лъэӏуу хъуар зы къэмынэу къыӏихыну хьэзырыпсу щытщ Аллаху Тэхьэлар. Цӏыхум и лъэӏур, и дуӏа къабыл ищӏыну ӏихыну щытщи, хьэзырыпсу. Нэщӏ мазэ лъапӏэм хэщхьэжыгъуэм и деж пэжа. Махуэ псом зыхуэдгъэшэчауэ, ди псэр зыхуэныкъуэр, ди ӏэпкълъэпкъыр зыхуэныкъуэр, ди ныбэр зыхуэныкъуэр, ди ӏур зыхуэныкъуэ, ди псэм фӏыуэ илъагъу лэжьыгъэ дэтхэнэ зыри къэдгъэнауэ махуэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ. Азэным и къэджэным дыпэплъэу, азэным и къэджэным дыпэплъэу. Дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэр арэзы тщӏын жытӏэу, хэщхьэжыгъуэм, мис а дакъикъэм дыщежьэм и дежикӏ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур апхуэдизу инщи, и гущӏэгъур къызыӏуехрикӏ, цӏыхумрэ езымрэ и зэхуакум дэлъ барьерри блынри псорикӏ еӏэтрикӏ, цӏыхум йожьэ. Къезэгъ и лъэныкъуэкӏэрэ, къезэгъ и лъэныкъуэкӏэрэ и лъэӏуу хъуар Аллаху Тэхьэлам къабыл ищӏыну йожьэр, жи. Аращи, мыхэр сытым хуэдэу ӏэмалыфӏ, мыхэр сытым хуэдэу ӏэмал дахэ дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм. къытхуищӏэн и лъэныкъуэкӏэрэ, и гущӏэгъур къэдлэжьын и лъэныкъуэкӏэрэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мы зэманыфӏхэр зэрыжытӏащи, сытми ауэ исраф дывмыгъэщӏыр, сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр, инша Аллах. Ара нэщӏыр? Нэщӏыр адрей гьибадэтхэм хуэдэкъым, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нэщӏым фэрыщӏагъ пхэлъхьэнукъым, жи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Адрейхэм хэплъхьэфынкӏэри мэхъур, хьэжми, нэмэзми, сэджытми къинэмыщӏа еплъыт мыбы мыхуэдэ нэмэз бжыгъэ, мыхуэдэ нэмэз е еплъыт мыбы дапщэрэ хьэж едгъэщӏа жытӏэн щхьэкӏэрэ е еплъыт мыбы мыпхуэдиз, мыхуэдиз мылъку ита жедгъэӏэн папщӏэкӏэрэ фэрыщӏагъ хэлъу, жедгъэӏэн ипкъ иткӏэрэ длэжьыфынкӏэри мэхъу адрейхэм псапэхэр. Арщхьэкӏэрэ, нэщӏ мазэм и деж цӏыху нэщӏым фэрыщӏагъ хухэлъхьэнукъым, жи. Зы цӏыхур нэщӏауэ щытмэ, ар Аллаху Тэхьэлам папщӏэкӏэрэ нэщӏауэ аращ абы мыхьэнэу къикӏыр. Абы мыхьэнэу иӏэр аращ. Нтӏэ, зы цӏыхур нэщӏамэ, абы фэрыщӏагъ пхухэлъхьэнукъым, жи. Нтӏэ, икӏи щӏыпхуэмылъхьэнум и щхьэусыгъуэу щыӏари мыхуэдэуи къеӏуатэ. Ди Тхьэ лъапӏэм цӏыхум и псэр къыщигъэщӏам и деж еупщӏащ цӏыхум и псэм. Сэ уэ хэту сызэрыпхущытыр щыжиӏэм щыгъуэ, апхуэдизу псэ пагэщи цӏыхур, апхуэдизу пагэщи цӏыхум и псэр, уэ сыкъэзгъэщӏа узитхьэщ жиӏэу хужиӏакъым, жи си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Уэ уэращ, сэри сэращ. Жиӏэу фӏэкӏ зигъэпагэу фӏэкӏ. Хьэзабышхуэхэр ирихащ, жи, мафӏэкӏэ жыхьэнэмэкӏэ къыщинэмыщӏахэмкӏэрэ. Апхуэдизу хьэзабыр апхуэдизу иригъэшэчарэ пэт аргуэру еупщӏащ. Сэ уэ хэту сызэрыпхущытыр щыжиӏэм щыгъуэ, уэ уэращ, сэри сэращ жиӏэу аращ жэуапу ӏихар. Мы зэм щӏыӏэ щӏыпӏэкӏэ щӏыпӏэхэмкӏэрэ, нтӏэ, цӏыхум хуэмышэчыну игъэкӏэзызыну мис апхуэдэу щӏыӏэ дыдэу щӏыпӏэхэмкӏэрэ Гӏэзаб ирихащ, жи. Зэфӏэкӏа иужь аргуэру, аргуэру йоупщӏыр. Хэту сызэрыпхущытыр щыжиӏэм щыгъуэ, уэ уэращ, сэри сэращ, жиӏэри жэуапу ӏихар аращ, жи. Аллаху Тэхьэлам адэкӏэ ищӏари, жи. Нэщӏ иригъэсащ, игъэмэжэлӏащ. Игъэмэжэлӏащ. Щигъэмэжэлӏам щыгъуэ куэд ӏей хуэхьакъым, жи, куэд дыдэ хуэхьакъым, жи. Адэкӏэ зитащ, Я Аллах, я Рэбби, уэ сыкъэзгъэщӏа узитхьэращ, узипщращ. Сэри къэбгъэщӏа уи пщылӏращ, жиӏэри мыпхуэдэу жэуап иритыжащ, жи. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нтӏэ, нэщӏыр мыпхуэдэу зыгуэр. Нэщӏыр мыпхуэдэу зыгуэрэ. Цӏыхум и фӏэщхъуныгъэр, и ӏиманыр зэтес ищӏу, зэрыхъунум хуэдэу игъэхъуу, мис апхуэдэу зы ӏибадэтщ нэщӏ мазэ лъапӏэр. Фэрыщӏагъ пхухэлъхьэнукъым, пхухэлъхьэнукъым. Нтӏэ, зы цӏыхур нэщӏамэ, абы шэч хэлъыркъым а цӏыхур щӏэнэщӏар Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэу аращ жеӏэри мис апхуэдэу къыхегъэщыр. Арщхьэкӏэрэ мыпхуэдэу щыщыхьэлы къохъур. Цӏыхур икӏи нэщӏ ису, арщхьэкӏэрэ мыхъумыщӏагъэ гуэрхэри щыӏэщӏэкӏ щилэжьыр къохъур е пцӏы иупсу, е хуэмыфэщэн зыгуэрэ илэжьу. Нтӏэ, мыпхуэдэу щихур къохъури, абыхэм щхьэи жиӏэр аращ ди бегъымбар нэхум, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам. Сытми ауэ вгъэкӏуауэра, сытми ауэ зывмыгъэжэлӏауэра жиӏэри апхуэдэурэ тепсэлъыхьура. Зы цӏыхум сэ сымуслъымэн жиӏамэ, зы цӏыхум ди Тхьэ лъапӏэм и унафэм арэзы хуэхъуауэ аращ. И къалэну хъуар игъэзэщӏэну, имыщӏапхъэу хъуами пэжыжьэ зыхуищӏыну. Нтӏэ, нэщӏ мазэм и деж нэщӏ уисыни мис апхуэдэу зы ӏибадэтщ. Зы цӏыхур нэщӏу щытмэ, зы цӏыхур муслъымэну щытмэ, мыхъумыщӏагъэри щӏэпхъаджагъэри зы къэмынэу ӏэщӏыб ищӏын хуей. Ар илэжь хъунукъым. Хъунукъым. Нтӏэ, зы цӏыхур икӏи муслъымэну икӏи къысхуэвгъэгъунщ ар зэрыжысӏэм щхьэкӏэрэ адыгэм диӏэ псалъэжь дауэ жысӏэн ар икӏи къезгъэзэгъым, ауэ хьэбыршыбыру жыдоӏэри мис апхуэдэу къыхыдогъэщыр. Нтӏэ, апхуэдэу ущыт хъунуркъым. Зы цӏыхур муслъымэнмэ муслъымэнщ. Аращи, мис абы тету псэун хуейуэра, абы тету и гъащӏэр игъэкӏуэн хуейуэра. Зы цӏыхур, зы цӏыхур икӏи муслъымэну, икӏи мыхъумыщӏэу ущытынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Къапщтэу щытмэ, цӏыхур апхуэдэу щыт хъунукъым, ауэ хэхауэ муслъымэныр апхуэдэу щыт хъунукъым. Уцӏыху тэмэму, сыт и лъэныкъуэкӏи зэпэщауэ, ди гъащӏэмкӏи, ди лэжьыгъэмкӏи, ди дуней тетыкӏэмкӏи, псоми къыщинэмыщӏа ди щэнымкӏи, ди хьэлымкӏи, ди цӏыхуагъэмкӏэ. Пэжа? Диӏэ дэ адыгэм адыгагъэ жыдоӏэри. Мис а адыгагъэмкӏэри цӏыхур зэпэщу, муслъымэныр зэпэщу дыщытын хуея, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, икӏи нэщӏ ису, икӏи мыхъумыщӏагъэхэр илэжьу, ахэри ӏэщӏыб имыщӏу щыту щытмэ, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, а ди нэщӏми, а ди сэджытми, а ди бытырми, адрей длэжь лэжьыгъэхэми щӏэгъуащэу мыхьэнэншэ зыгуэрэ къикӏыу щытыркъым. Нтӏэ, мис ара ифлас хъуахэр жыхуиӏэр. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм декӏуэлӏэжауэ. Уеблэмэ мы дунейм муслъымэну дытета, нэщӏи, нэмэзри, хьэджи, сэджытри, бытырри, псори длэжьауэ, ауэ Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм дыщихьэжам и деж зы цӏыкӏу утыку имылъыжу дрихьэлӏэжынкӏэри мэхъур. Нтӏэ, мис ахуэдэ цӏыхухэм щхьэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам ар щӏыжиӏар. Икӏи диныр илэжьу, икӏи абы щхьэкӏэрэ къимыгъанэу мыхъумыщӏэу дунейм тету, мыхъумыщӏагъэу илэжьынри къимыгъанэу. Мыхьэр зэмызэгъын ӏуэхугъуэщ. Зэмызэгъын ӏуэхугъуэщ. Аращи, муслъымэныр сыт и лъэныкъуэкӏи. Адыгэу муслъымэныр, псоми къыщынэмыщӏауэ, псоми хуэмыдэу цӏыху зэпэщу, муслъымэн зэпэщу дунейм тетын хуейуэ аращ, инша Аллах. Арат зэрыщытын хуейр. Мы нэщӏ мазэ лъапӏэхэр тэмэму фӏыуэ къэдгъэсэбэпын хуей, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ара, мы нэщӏ мазэр Мис иджырей зэманхэр къыщынэблэгъам и деж цӏыхум псапэу ялэжьхэр нэхъ хагъахъуэрэ, сэдэкъэу ятхэр нэхъ хагъахъуэрэ, сэджыту ятхэр нэхъ хагъахъуэрэ, хъейру, фӏыгъуу, дахагъэу лэжьыгъэхэр нэхъ хагъахъуэрэ. Мис мыпхуэдэу йокӏуэкӏыр. Псоми къыщинэмыщӏыжа бытыр ӏуэхур. Нтӏэ. Сэдэкъэтул фитрэ жыхуэтӏэ. Нтӏэ. Адыгэми Сэдэкъэ бытыр жыхуэтӏэр, нтӏэ. Мис мыри нэщӏ мазэм, мис мы нэхъ икухэм е мо нэхъ икӏэхэр щынэблэгъам и деж Тхьэм жиӏэмэ, муслъымэнхэр нэхъ мо зыщӏэуӏуу, нэхъ къызэрыӏэту, мис а бытырыр зэратынымкӏэрэ, сэдэкъэ зэратынымхэкӏэрэ зымрэ зымрэ нэхъ зытежыну, нэхъ зэныкъуэкъуурэ мис ахуэдэурэ йокӏуэкӏыр. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ дэтхэнэ муслъымэн сыт хуэдэ щӏыпӏэ иту, бытырым и бжыгъэр сыт хуэдизу траухуауэ щыту щытми, Тхьэм жиӏэмэ, дяпэкӏэ абыхэми фыхуэсакъ, ахэри зэтыпхъэхэм ефтынщ, земытыпхъэхэми ефтынкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, земытыпхъэхэр жытӏащи, мыри мыхуэдэу къыхэдгъэщын, Тхьэм жиӏэмэ, цӏыхум бытырыр зрит мыхъунур. Е сэджытыр зрит мыхъунур, Тхьэм жиӏэмэ. Цӏыхум и анэ-адэм жи, и анэшхуэ, и адэшхуэм жи, и быным жи, адэкӏэ и къуэрылъху, и пхъурылъхухэм жи, мис мыбыхэм ярит хъункъым, жери топсэлъыхьыр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, муслъымэным и пщэм къалэну дэлъыр, Мы сэджытрэ бытыррэ зримытыпхъэхэр ипӏын хуейуэ, ипӏын хуейуэ. Ахэр ӏэщӏыб пщӏарэ, зыщӏыпӏэ дэбубыдарэ, абыхэр бытыркӏэрэ упӏыну яужь уитыну Аллаху Тэхьэлам мыр ифӏэфӏыркъым икӏи хъунукъым. Мы сэджытымрэ бытырымрэ земытыпхъэхэр дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэм ӏэмал имыӏэу ахэм я дуней гъащӏэм теухуауэ ахэр тпӏыну, ахэр тӏыгъыну къалэн къытщищӏащи аращ. Абы къыщинэмыщӏа Тхьэм жиӏэмэ, ӏыхьлыхэм и деж, благъэхэм и деж, адэм и лъэныкъуэкӏэ, анэм и лъэныкъуэкӏэ е дызыхэт лъэпкъым и лъэныкъуэкӏэрэ тхьэмыщкӏэ зимыӏэ зыри дыщыӏыркъым, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мис а ди тхьэмыщкӏэхэр, а зыхуей хуэмызахэр, мис ахэр къэдугъуэту, мис ахэр къэдулъэпхъэщу Тхьэм жиӏэмэ, яхуэщӏапхъэхэр мис абыхэм яхуэдывгъащӏэ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ мис абыхэмикӏ. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ сэджыт зыта цӏыхухъухэр, цӏыхубзхэр. Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ иса цӏыхухъухэр, цӏыхубзхэр. Мис мыбыхэм теухуауэ Къемэт махуэм и дей тыншыгъэ зэраӏэнур, Аллаху Тэхьэлам мыхэр зэригъэгуфӏэжынур, уэлэхьи, Аятым и дежми къыщыхегъэщыр икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам мис абыи къыхегъэщыр. Аращи, Хъейр блэжьыну, сэдэкъэ блэжьыну, фӏы блэжьыну егъэлеяуэ игъуэ дыдэщ, и зэман дыдэщ. Аращи, сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр мы зэман лъапӏэхэр. Жьыкӏэфэкӏэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, тхьэмыщкӏэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, мылъку зиӏэм мылъкукӏэ, сом зиӏэм сом и лъэныкъуэкӏэрэ, зыри зимыӏэм, ауэ бзэ ӏэфӏкӏэрэ мис абыхэм дащӏэвгъэупщӏэ, мис абыхэм дакӏэлъывгъакӏуэ Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, къытпэщылъ дыпсэу дынэсу щыту щытмэ, гьид махуэхэр. Аращи, гьид махуэм дыщынэсам и деж ди тхьэмыщкӏэхэр зыхуей хуэзауэ, ди факъырэхэр зыхуей хуэзауэ, мис ахэм ягури я гъащӏэри мо къыхэтӏэтыкӏауэ, Аллаху Тэхьэлари арэзы тщӏауэ Тхьэм жиӏэмэ, мис апхуэдэу, инша Аллах, нэщӏыр и кӏэм нэдгъэсыну дыщӏэвгъэкъур Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэн. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нэщӏ уисыным апхуэдизу псапэ иӏэщи, апхуэдизу псапэшхуэ хэлъщи, жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбарым, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам. Къемэт махуэм и деж Тхьэ лъапӏэм жэнэтым и бжэхэм языхэзыр яхухихащ. Нэщӏ иса цӏыхухэм, жи. Аллаху Тэхьэлам папщӏэкӏэрэ нэщӏ иса цӏыхухэм. А махуэм, къемэт махуэм и деж, зэхахынщ, жи, цӏыхухэм зы макъ. Нэщӏ исахэр хэтхэращ. Нэщӏ исахэр фхэт? Фыкъэзгъэщӏа фи Тхьэм и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ. Абы и унафэм щхьэкӏэрэ нэщӏ исахэр къыфхэт, жиӏэу зы макъ зэхахынщ, жи. Нэщӏ исахэм псомикӏ абы щыгуфӏыкӏыжынухэщ. Нэщӏ зэрисам ипкъ иткӏэрэ зыкърагъэщӏэнущ, Я Рэбби, сэ мыбдей сыщыӏэ. Уэ ди Тхьэ, сэ мыбдей сыщыӏэ, сэ мыбдей сыщыӏэ, жиӏэурэ дэтхэнэ зыри здыкъуэт здыщыт щӏыпӏэмкӏэрэ утыку къихьэну зыкъагъэлъэгъуэнущ, жи. Икӏи апхуэдизу нэщӏ исахэм техуауэ Тхьэ лъапӏэр арэзы техъуэнущи, жи. Мис а жэнэтым и бжэхэм языхэзу, зи цӏэр Райянкӏэ зыфӏища бжэ лъапӏэр яхуӏуихынщ, жи абыхэм. Яхуӏуихынщ. Мис а гъэщӏэрэщӏа бжэ лъапӏэмкӏэрэ куэбжэ лъапӏэмкӏэрэ жэнэтым иригъэблэгъэнщ ахэр, жи. Нтӏэ, сэри мис а влэжьам ипкъ иткӏэрэ фызогъэблагъэ си жэнэт лъапӏэм, жиӏэнщ, жи. Зы цӏыхум е цӏыхухэм зы фӏыгъуэ, зы хъейр зыгуэрэ къащылъысым щалъагъум и деж пэжэ, япэ нэсыным техуауэ мыхуэдэу зэныкъуэкъуу, зэныкъуэкъуу, зэтебэнэжу, зэтебэнэжухэрэ мыхуэдэурэ зэрыкӏуэхэр. Нтӏэ, апхуэдизу гузэвэгъуэ зи пщэ дэлъауэ, жэнэтыбжэр зыӏухуар зылъагъур къызыщывгъэхъут сыт хуэдэ къарукӏэ а жэнэтымкӏэ еӏэн? Нтӏэ, Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур апхуэдизу инщи, а жэнэтымкӏэ зыунэтӏа муслъымэнхэм гугъуехь ятримыгъэхьэн ипкъ иткӏэрэ жэнэтым и бжэр, и куабжэр хузэӏуихынщи, уафэмрэ щӏылъэмрэ и зэхуакум хуэдизу хуиту икӏи быхъуу, жи си къуэш лъапӏэхэ. Гугъу емыхьу мис ахэр а жэнэтым ихьэн папщӏэкӏэрэ. Икӏи Тхьэ лъапӏэм ахэр а жэнэтым иригъэхьэнщ, абы я бжэр яхузэхуищӏыжынщи, абы адэкӏэ ахэр зэи жэнэтым къригъэкӏыжынкъым, жи. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ! Мыпхуэдиз хъугъуэфӏыгъуэ зыхэлъ зы ӏибадэт, зы къалэн дауэ зыхэдгъэкӏыжын? Дауэ ӏэщӏыб тщӏын? Дауэ ӏэщӏыб тщӏын? Тхьэм жиӏамэ пэж. Алыхьым жиӏамэ пэж. Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыжыхуиӏам жиӏамэ пэж икӏи жиӏащ. Абыхэм шэч хэлъыркъым. Абыхэм жаӏащ икӏи пэж. Мыр къылъысынущ. Тхьэ лъапӏэм и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ иса муслъымэным мыр къылъымысынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Иӏэркъым. Икӏи нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ къыщеӏуатэ. Нэщӏ уисыным сытым хуэдэу хъер куэд хэлъ, сытым хуэдэу берычэт хэлъ, сытым хуэдэу гъэгъуныгъэ, сытым хуэдэу гущӏэгъушхуэ хэлъ, сытым хуэдэу. Жиӏэри бегъымбар лъапӏэм, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам, Тхьэ лъапӏэм и сэламыр зэхам. Тхьэ лъапӏэм и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ зы махуэ нэщӏ исам. Жыхьэнэмэ хьэзабырикӏ илъэс блыщӏкӏэрэ жыжьэ пэхъунщ, илъэс блыщӏкӏэрэ зы махуэм пэкӏуэу, зы махуэм пэкӏуэу. Нтӏэ егупсысыт, мазэ псом нэщӏ иса цӏыхум и псапэр сытым хуэдэу ин. Е зэ девгъэгупсысыт, и гъащӏэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ илъэс къэсыхукӏэрэ нэщӏ иса муслъымэным цӏыхум и псапэр сытым хуэдэу куэд хъун. Жыхьэнэмэ хьэзаб абы къылъысын. Жыхьэнэмэ мафӏэ абы къылъысын. Жытӏакъэ, Пегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащ жытӏэри ди уазым, ди уэршэрым и пэм и деж. Сыту тхьэмыщкӏэ, нэщӏ мазэм ирихьэлӏарэ, нэщӏ мазэ блэкӏа иужькӏэрэ иджырикӏ зи гуэныхьыр зымыгъэгъуфа цӏыхур муслъымэн сыту тхьэмыщкӏэ жиӏэри жиӏащ. Мис мыра щӏыжиӏар, мис мыра. Зы цӏыхур Аллаху Тэхьэлам папщӏэкӏэрэ нэщӏыр инэщӏамэ, нэщӏыр ирихамэ, шэч хэлъыркъым Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъумрэ и гъэгъуныгъэмрэ абы къылъымысауэ. Шэч хэлъыркъым. Нтӏэ, Тхьэ лъапӏэм зи гущӏэгъур къылъыса, зи гуэныхь къыхуэгъуа цӏыхум и кӏуапӏэр дэнэ? Нтӏэ, мис ара, жэнэтращ. Жэнэтым кӏуэну цӏыхум жыхьэнэмэ хьэзаб къылъысын? Нтӏэ, мис зэрыжиӏащи, зы махуэ нэщӏам илъэс блыщӏкӏэрэ къылъысынкъым, жеӏэри, мис мыпхуэдэ гущӏэгъу, мыпхуэдэ гущӏэгъу иӏэщ дэ дыкъэзгъэщӏа, дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм. Аращи, мис а гущӏэгъур къэзылэжьын муслъымэн Алыхьым дищӏ дэтхэнэ зыри. Ди Тхьэ лъапӏэм апхуэдизу нэщӏ иса муслъымэныр фӏыуэ елъагъури фщӏэрэ? Жиӏэр аращ, жиӏэр аращ. Муслъымэныр цӏыхур нэщӏ щисым и деж пэжӏэ е ерыскъыӏым, е псыӏым, е тэмэм цӏыкӏуу ди жьэм и къабзэныгъэм пщэдджыжьым къыщинэмыщӏа тэмэму дыхуэсакъыфкъым. Аращи, ди ӏур мэгъущӏэ, гугъуехь долъагъури сыт хъурэ? Ди жьэ кӏуэцӏым дигу иримыхьын зы мэ гуэрэ ищӏынкӏэри мэхъур, икӏи ещӏыр. Пэжыркъэ? Жиӏэр аращ ди бегъымбар дахэм, ди бегъымбар нэхум. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм, жи, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, мис а нэщӏ иса цӏыхум и жьэм къыжьдих гум иримыхь мэр, мискӏэ амбэр жэнэтымэм нэхъ нэхъ егъэлъапӏэ, жеӏэри мыпхуэдэу топсэлъыхьыр бегъымбар лъапӏэр. Апхуэдизу фӏыуэ елъагъур муслъымэну нэщӏ иса цӏыхур, си къуэш лъапӏэхэ. Ара, ди Тхьэ лъапӏэм нэщӏыр дэ езым лъэпкъыуи ди фӏэфӏщ ар, муслъымэнми я фӏэфӏщ, ауэ дэ езым лъэпкъми ди фӏэфӏщ. Нэщӏ иса цӏыхур хэдгъэщхьэжыну. Абы пщыхьэщхьэм дгъэхьэзыра ерыскъым щыщ ӏудгъэхуэну. Е ди хьэблэм дэсхэм пэжӏэ, мо пщӏэ щхьэ иӏэу, е тхьэмыщкӏэу, е жьы хъуауэ и ныбжьым нэсауэ, е тхьэмыщкӏэ унагъуэхэр щыӏэнкӏэри мэхъур, гъунэгъуу дыздэс хьэблэм къыщинэмыщӏа. Мис мыбыхэм ди фӏэфӏщ пщыхьэщхьэм и деж дыпщэфӏа ерыскъым и деж, пщыхьэщхьэм дызэрихэщхьэжыну ерыскъым щыщ абыхэм яӏурыдгъахуэмэ ди фӏэфӏщ. Мыр икӏи хьэл дахэщ, икӏи щэн дахэщ, икӏи адыгэми хабзэ дахэу диӏэщ мыр. Абы и псапэм и инагъэри, жиӏэр аращ ди бегъымбар дахэу, ди бегъымбар нэхум. Нэщӏ иса зы муслъымэныр хэзгъэщхьэжым, жи Аллаху Тэхьэлам, а нэщӏ исам и псапэм хуэдиз абыи къритынщ, жи. Нэщӏ исам и псапэмикӏ абыи зыри хэщӏынкъым, жеӏэри, мис апхуэдэу топсэлъыхьыр си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, Нэщӏ уисыным и псапэм и инагъымрэ и псапэм и куэдагъымрэ жыпӏэкӏэ, къэпӏуатэкӏэ зыфӏэкӏыну зыгуэрэкъым, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Псоми къыщинэмыщӏа, мис псапэ и лъэныкъуэкӏэ дытепсэлъыхьа пэжэ. Нэщӏ ущисым и деж узыншагъэ и лъэныкъуэкӏэ, адэкӏэ социологие и лъэныкъуэкӏэ, адэкӏэ психологие и лъэныкъуэкӏэ. Мис мыбыхэмкӏэ сэбэпынагъхэр къехь. Икӏи бегъымбар лъапӏэм жиӏащ мыхуэдэу, Узыншэ ухъуну ухуейуэ щыту щытмэ, нэщӏ ис, жиӏэри мыхуэдэу жиӏа, ӏэпкълъэпкъыр гъэмэжэлӏэн хуей. Цӏыхур узыншэ хъун папщӏэкӏэрэ. Дэ нэщӏ дыщимысым де пэжкъэ, жэщми, махуэми, махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ ӏэджэрэ, жэщ ныкъуэхэм нэсыхукӏэрэ ди къурмакъейм дыхуэсакъыфыркъым, идодзыхри, идодзых, идодзыхри, идодзых. Нтӏэ, ӏэпкълъэпкъым зыгъэпсэхупӏэ еттыркъым. Шхалъэр жэщи махуи, жэщи махуи мэлажьэ, мэлажьэ, мэныкъуакъуэ, мэныкъуакъуэ. Зыгъэпсэхупӏэ имыӏэу. Нтӏэ, шхалъэр пэжа цӏыхум и гу лъабжьэм и дей къыкӏэщӏэт, гу лъабжьэм и дей къыкӏэщӏэтри, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Мафӏэм и гущӏыӏум тет лэгъупыр къызэрыкъуалъэм хуэдэу шхалъэм мис мы ди гур къибгъэкъуалъэу щытыркъым. Нтӏэ, ещ, абы ебгъэщхь хъуну. Аращи, мыпхуэдизу зызымыгъэпсэху ӏэпкълъэпкъыр сымаджэ хъункӏэри мэхъур. Хэтыр гууз, хэтыр шхалъэ уз, хэтыр кӏэтӏий уз, хэтыр лъым техуауэ, хэтыр тансионым, давлением техуауэ, хэтыр фошыгъузым техуауэ, лӏэужьыгъуэ лӏэужьыгъуэ ӏэджэкӏэ узыр и нэхъыбэр ӏэпкълъэпкъым зэрызимыгъэпсэхум къыхокӏыр. Аращи, цӏыхур щымэжалӏэм и деж, нэщӏ щисым и деж и узыншагъэ и лъэныкъуэкӏи сэбэпынагъэ куэд егъуэтыр. Абы къыщинэмыщӏа, Адрей махуэхэм дей цӏыхур мо къилъу къипкӏыу щытынкӏэри мэхъур. Сэбэпырнагъ, сэбэп, сабырнагъ хэмылъу, мо пщтыру езыр къэгубжьу, къилъу къипкӏыу щытынкӏэри мэхъур. Арщхьэкӏэрэ нэщӏыр къыщихьам и деж мо бжьэхуцым хуэдэу щабэ мэхъур цӏыхур. Еплъыт абы и психологиер армыс зэрищӏыр. Нэщӏым къыщинэмыщӏа махуэхэм и деж Цӏыхум мышхэну хуэшэчыркъым, псы ефэну емыфэну хуэшэчыркъым. Минрэ къемызэгъми тутынафэ къуэшхэр шыпхъухэр диӏэщи, яхуэшэчыркъым нэщӏым къыщинэмыщӏа. Зым яужьым иту, зым яужьыр, зым яужь итми, зыр яужьыр. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэ къыщихьам и деж дэнэкӏэ щыӏэми ямыщӏэу зы сабырынагъ Аллаху Тэхьэлам къретыр икӏи езыхэми къахохьэр. Абы къыщинэмыщӏа социологие и лъэныкъуэкӏэ жытӏэри жытӏа. Зэдэӏэпыкъуныгъэ, зэдэӏэпыкъуныгъэ. Гъунэгъухэр, ӏыхьлыхэр, благъэхэр, цӏыхухэр зэщхьми зэмыщхьми сэ сщӏэмыгъуэр сыт и лъэныкъуэкӏи, хэт сыт хуэдэ ӏэмал иӏэу щыту щытмикӏ, Мэшэлахьу зыдэӏэпыкъурэ цӏыхухэм я зэхуакум зы щабагъэ, зы къуэшынагъэ, зы ӏэфӏагъэ къыдоувэ. Аращи, мис мыпхуэдэ и лъэныкъуэкӏи нэщӏ мазэм егъэлеяуэ хъейрышхуэ хэлъ, егъэлеяуэ фӏыгъэшхуэ хэлъщи, мис мы фӏыгъэхэм хэмынэн муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏур. Псоми къыщинэмыщӏыжа жиӏэр аращ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам жиӏэр аращ. Зы цӏыхур дунейм щехыжам и деж нэмэзыр и щхьэ лъэныкъуэмкӏэрэ къэувынщ, жи, ихъумэну, шэфэӏэт хуэхъуну нэмэзыр. Сэджытыр ижьырабгъумкӏэ къэувынущ, жи, шэфэӏэт хуэхъуну. Нэщӏри сэмэгурагъумкӏэ къэувынущ, жи, шэфэӏэт хуэхъуну, ихъумэну, жи, си къуэш лъапӏэхэ. Мис мыхэр Плъагъурэ, дэтхэнэ зыри, муслъымэным илэжь дэтхэнэ зы гьибадэтмикӏ Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и гьэзабым щызыхъумэн хъумакӏуэщ дэтхэнэ зырикӏ. Аращи, мис нэщӏ мазэ лъапӏэри мис абыхэм языхэз. Аращи, и хъейр зэкӏын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Ара, мис и кум дыкъэса нэщӏ мазэм. Адэкӏэ Яужьми дынэсыну къыщӏэкӏын, Аллаху Тэхьэлам делъэӏунщ, и кӏэри къэзынэщӏыну насып тхуищӏыну, къэднэщӏыну насып тхуищӏыну. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа нэщӏ мазэ лъапӏэм мис мыхуэдэу и кӏэхэр щынэблэгъэху, ауэ псоми хуэмыдэу яужьрей махуипщӏыр къыщынэсам и деж Езым и унагъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ, ӏэщхьабым и кӏуэцӏкӏэрэ, мо нэхъ дахэу, нэхъ тэмэму загъэхьэзырыну, адрей блэкӏам нэхърэ нэхъ дахэу ягъэщӏэрэщӏэну апхуэдэурэ иущийхэу щытащи, иущийхэу щытащи. Аращи, ещхьыркъэпсу мис, хуэм цӏыкӏуурэ дэхэри Тхьэм жиӏэмэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэмкӏэрэ, нтӏэ, зэхуэдитӏ тщӏыну адэ и кӏэмкӏэрэ дыкӏуэну апхуэдэу щытщи, ягъэ кӏынкъым. Ди унагъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ, ди гъунэгъухэмкӏэрэ, дыздэс хьэблэхэм и дежкӏэрэ, дызыхэс лъэпкъым и дежкӏэрэ нэхъ гъэщӏэрэщӏауэрэ, нэхъ дахэурэ, мис апхуэдэу етхьэкӏыну абы дыщӏэвгъэкъур, инша Аллах, абы дыщӏэвгъэкъур. Псоми къыщинэмыщӏа, яужьрей махуипщӏымкӏэ итикаф жери зы хабзэ, Пегъэмбар лъапӏэм зы хабзэ, зы суннэ иӏэу щыта, нтӏэ. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэ къыщынэблэгъам и деж, и ӏуэхур иӏэр дуней ӏуэхухэм хихрэ, нтӏэ, езыр-езырурэ мэжджытым, мэсджыдым щӏэтӏысхьэрэ щӏэмыкӏыхыу, ӏэмалыншэу щӏибгынэн щыт ӏуэхугъуэхэм къыщинэмыщӏа, щӏыхьэрэ тӏысрэ етӏысэхрэ щӏэмыкӏыхыу гупсысэу, Еплъыт, угупсысэныр, ари гьибадэтхэм языхэз, угупсысэныр. Къэдгъэда, къэдгъэщӏа гъащӏэм теухуауэ. А дакъикъэу, а зэману дызыхэтым теухуауэ. Абы къыщинэмыщӏа, адэкӏэ къэдгъэщӏэну гъащӏэм теухуауэ, псоми къыщынэмыщӏыжа, дызыхуэкӏуэну ахърэтым теухуауэ, зи пащхьэ диувэжыну дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэла закъуэм теухуауэ цӏыхум гупсысэрэ, мис абы теухуауэ зыпилъытэрэ и гъащӏэр зэригъэкӏуэным зэригъэкӏуам, мыхэр зыпилъытурэ къэкӏуэну и гъащӏэр зэрытиухуэну и лъэныкъуэкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, тхузэфӏэкӏыу щытмэ, зыхузэфӏэкӏхэм и дежкӏэрэ мис мыри, мис мырикӏ егъэлеяуэ ибадэт дахэхэм языхэзщ Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ар и нэхъыбэм тӏэкӏуи емыщхьурэ тщӏыуэ апхуэдэу щытщ. Мэжджытым ущӏэсмэ, зэфӏэкӏ хуэдэу къытщохъур. Мэжджытым нэмэзым дыкӏуэмэ, щылъу урохьэлӏэ. Шэджагъуэм укӏуэмэ, щылъу урохьэлӏэ. Икындым укӏуэмэ, щылъу урохьэлӏэ. Ахъшэмым укӏуэмэ, щылъу урохьэлӏэ. Жэсым укӏуэмэ, щылъу урохьэлӏэрэ. Нтӏэ, итикафыр ущылъурэ бгъэкӏуэн хуейуэ араӏым. Нтӏэ, укӏуамэ, зыхуей хуэбгъазэу. Нтӏэ. Зэрыжытӏащи, тэубэ и лъэныкъуэкӏэ, гулъэгъу и лъэн, гущӏэгъу и лъэныкъуэкӏэ, гъэгъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ, ибадэт и лъэныкъуэкӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ хэдгъэхъуэн ипкъ иткӏэрэ, дуней ӏуэхугъуэхэм ди ӏэ щӏыхэтхэу мэжджытым итикафым дыщӏэтӏысым и щхьэусыгъуэр аращ. Фӏэкӏа, укӏуэрэ жэщи махуи ущыжейрэ сытми ауэ бгъакӏуэкӏэ мыхьэнэшхуэ къикӏыу щытыркъым, си къуэшхэ. Зэрыхуэфэщэным хуэдэу дгъэкӏуэн хуейуэ аращ, инша Аллах. Ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур апхуэдизу инщи, апхуэдизу инщи, жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм. Зы цӏыхум гуэныхьышхуэхэр илэжьыну зыщихъумэу щыту щытмэ, жи, гуэныхьышхуэхэр илэжьыну зыщихъумэу щыту щытмэ, Тхьэ лъапӏэм а цӏыхум нэмэз уэкъты къэсыхукӏэрэ дыхуи зэхуакум илэжь гуэныхь цӏыкӏухэр хуигъэгъунщ, жи. Нтӏэ, псалъэм щхьэкӏэрэ пщэдджыжьымрэ шэджагъуэм, шэджагъуэмрэ икынды, икындымрэ ахъшэм, ахъшэмымрэ жэсы, жэсымрэ пщэдджыжь. Мис мы нэмэзу хъуам и зэхуакум щилэжь гуэныхь цӏыкӏухэр Аллаху Тэхьэлами къыхуигъэгъунщ, жи. Ауэ цӏыхум гуэныхьышхуэхэм зыщихъумэу щыту щытмэ, жи. Плъагъурэ, Тхьэ лъапӏэм и гуэныхьым и инагъ. Абы къыщинэмыщӏа, цӏыхум гуэныхьышхуэхэм зыщихъумэу щыту щытмикӏ, Тхьэ лъапӏэм абы я гуэныхь цӏыкӏухэр къахуигъэгъунщ. Мэремитӏ и зэхуакум дэлъыр. Нтӏэ. Мис пщэдей мэремщ, пщэдрей мэремымрэ къыкӏэлъыкӏуэ мэремымрэ, адреймрэ къыкӏэлъыкӏуэ мэремымрэ и зэхуакум дэт гуэныхь цӏыкӏухэри Тхьэ лъапӏэм къыхуигъэгъунщ, жи. Абы къыщинэмыщӏа, гьид махуэхэм и зэхуакум. Алыхьым жиӏэрэ дыпсэуу дынэсмэ, мис гьид нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэм гьидым дынэсынущ. Адэ илъэс къакӏуэ къыкӏэлъыкӏуэну гьидым, е къыкӏэлъыкӏуэну къурмэн гьидым, е адэ къыкӏэлъыкӏуэжыну къурмэн гьидым нэсыхукӏэрэ и зэхуакум дэт гуэныхь цӏыкӏухэр Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъунщ, жи. Нтӏэ, Зыгуэрэкӏэ цӏыхум гуэныхьышхуэхэм зыщихъумэу щыту щытмэ, жиӏэри, ди бегъымбар дахэу, ди бегъымбар нуру, ди бегъымбар нэхум мыпхуэдурэ дигъэгуфӏащ, мыхэр къытлъигъэӏэсыжащ. Аращикӏ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис, нтӏэ, зэрыжытӏащи, нэщӏ мазэ лъапӏэм И куркупсэм дыкъынэблэгъащ, и кум дыкъынэблэгъащи, Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур дыщыгугъурэ и гущӏэгъур къытлъигъэӏэсыну, адэкӏэ и гъэгъуныгъэр къытлъигъэӏэсыну, адэкӏэ нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэм дынэсыну, и кӏэм дыщынэсам и деж гуэныхьи лажьи хъати димыӏэжу, нобэ къалъхуа сабий цӏыкӏум хуэдэу гуэныхьышхуэу итхыну, Адэкӏэ дызэгъусэу дунейм, дунейм тет мусульмэнхэм, дунейм тет ди лъэпкъэгъухэм гьид махуэм дынэсу гьид махуэ лъапӏэр дызэгъусэу итхыну Аллаху Тэхьэлам насып тхуищӏыну солъэӏур. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ди Тхьэ лъапӏэм жыхуиӏа цӏыхум хуэдэу, ди Тхьэ лъапӏэм жыхуиӏа муслъымэным хуэдэу, ди бегъымбар лъапӏэм жыхуиӏа цӏыхум, муслъымэным хуэдэу, ди нэхъыжьыфӏхэр къызэрытщыгугъу, къызэрытщыгугъуа цӏыху, муслъымэным хуэдэу, е дыкъэзылъхуа, дыкъызыхэкӏа лъэпкъ, дыкъэзылъхуа ди адэ-анэр къызэрытщыгугъуа цӏыхум хуэдэу, е муслъымэным хуэдэу псэун. Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъун, мы къитӏуахэр арэзы зыхуэхъун муслъымэн цӏыху ди Тхьэ лъапӏэм дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏур, солъэӏур. Ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур зылъыса, ди Тхьэ лъапӏэм и гъэгъуныгъэр къэзылэжьа, зылъыса муслъымэн дэтхэнэ зыри ди Тхьэ лъапӏэм дищӏыну солъэӏур. Ара си къуэшхэ, си шыпхъухэ? Дыпсэуу щытмэ, ди Тхьэ лъапӏэм ди псэр тӏимыхыу щыту щытмэ, дынигъэсу щыту щытмэ, иджыри Тхьэм жиӏэмэ, мы нэщӏ мазэ лъапӏэм мо и кӏэхэр щынэблэгъам и деж иджыри зы пщыхьэщхьэ дызыхуэзэну, дыуэршэрыну, иджыри мы нэщӏым хэлъ дахагъэхэм, фейдэхэм дытепсэлъыхьыну ди мураду Тхьэ лъапӏэм анэмэт фыхузощӏхэ, хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, узыншагъэкӏэ зыхуэзэн муслъымэн Алыхьым дищӏхэ. Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Дяпэкӏэ къэдгъэщӏэжыну ди гъащӏэр сыт хуэдизмикӏ, мащӏэмикӏ, куэдмикӏ, кӏэщӏмикӏ, кӏыхьмикӏ, къэдгъэщӏа ди гъащӏэм нэхърэ нэхъ хъер тхуэхъуну, нэхъ угъурлы тхуэхъуну, нэхъыфӏ тхуэхъуну ди Тхьэ лъапӏэм долъэӏур, жэщыфӏ Аллаху Тэхьэлам къывитхэ, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъун цӏыху муслъымэн фэри Аллаху Тэхьэлам фищӏхэ, дэри Аллаху Тэхьэлам дищӏхэ. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкатуху.